kmal ungil tutau, el bek el chad a kuk mo sebechir el tune in e aki aiamar el mlo diak el sebecham el remeruul er a Kausisechakl er a Elir a Ieta Sils, le ng ngar er ngii tia el mle program er a kabelment el di el Belau. E a tia el station a mlo ngerachel el record er ngii, live stream er ngii el mo er a Belau el rokir, me aki kora mlo dubech el mei er chelecha el tutau. Ka aiamar el mo er a rebek el chad, e tiang a mo merael el ta el Sunday me ng kuk mo sebechir tirke el kuk me miss er a elii. Chelecha el tutau, tirka el blechoel el mer tia el blai a ngar er ngii a Adelbai me a Ngirmang, me ak mereng a suliu er a change er a schedule er kid e kemiu a dirrek el di chomoitau er kid e mei. E a tokubets el okiak er kemam er chelecha el tutau a Steven Kanai. Steve Kanai a ngar er ngii a proposal er ngii el bla lenguu el merous er ngii er a media me a bek el bedengir a rechad me aki milsang. E olengit er ngii el uase ka bai mei me bo mechelebangel er a rechad er a Belau me sodii. Le ng klou a belkul tekoi a ki mo omtab er ngii. Me kmal ungil tutau Steve, e me kudersii a orrenges el eko er kau me kam kora smodii tia el uldesuem el mo bai merous er ngii er a beluu. Kmal. E a lebo er ngii a kermam e ki di oltoch er kemam er a chelsel a. Uaisei. Kmal mesaul e Elbo er a Idung. Kau me a Adelbai me a Ngirmang. E tiang a, ak mera el di mereng a suliu. Le tia el tekoi el bla duchelii, tia kmal ousbech er a sel bla kerreng er a media el uaseng media er a Belau. E sebechel el mo ngerir a rechad. E sebechir a rechad, e sebechel el merek a tekoi el mo er a rebek el chad. Me ak kmal tokubets el mereng a suliu. El mo sebechir el meskak a techall me tiang el me teloi er kemiu. El a tutau e kede mo touch a bebil er a ikakid el tekoi. Kmal kudengei el uaseng kmal meklou a ultutelel er kid. Ng soak el rullii me ng kmal mo clean e Adelbai, le klilechesii a babier el mo er a rechad er a Belau. E bai soak el olengit er kemiu e chiuii tia el babier. Kede el bai ungil a uchei e kam kuk a medengei me te kuk a ngalek el ngasech el diak lodengelkau, ka di mesa kau ng ngar er a ullem er a beluu, me ng ngar er a dui mo luchul er ngii, me a ureor. Diak bo. Diak, kom dirk kau smodam. Dirk kau smodam, betul. Kau mle director er a domestic affair me. Tirka el rubak a sorir a di le ngak el smodak e ak di ouaisei, me ng uasei ngak a diak tirke el chad el uaisei. Diak, ngerachel el msubedii, lak mlelii a rechad a mo er tir. Kuk di mirrael el miltuchakl el mei mesaod. Diak el ngerang, sel bo kumes el uasei ngak a mla mekerang e mla er ker, e ua ia beluu el uasei di le ngak el olecholt er ngak e. Di te, di ungil. E Adelbai. Di tia el tekoi el bo dosaod er ngii a tekoi er a compact. E since te dula el uasei di le kau el smodau, e a kuchais er kemiu el uasei, ak medengelii sel tekoi er a compact a section 312 er a title 3. El merekong el kirel a tekoi er a defense. E ngera uchul me ak medengelii, ak medengelii el kmal mengetechetel taem. Le ngak a ulebengkel a sel taem e ngak a ulemtechei er kid el mla er a Washington DC. Le representative er a Belau el mla er a Washington DC. E Kunio Nakamura a mle vice president e mle chairman er a Political Status Commission. Kaleb Udui a mle legal counsel er sel commission. Me aki dilak el tedei e negotiate el obengkel a Jim Burke er a State Department er a beluu er a Merikel er tia el Washington DC. E mla er sei tiang sel agreement el mlo uriul, sel aki mstrike el sain er ngii, e aki mla er a Guam. Kede mlo mekedong er ngii el uaseng Guam Accord. Guam Accord. Tia el compact er sel taem a kumes er ngii tia kid er a losisiu el mei er chelechang. Sel chedal a compact. E betok a ikel subsidiary agreements er ngii el ulebengkel er a uriul. E ngar er ngii a ikel kuk mla mekedmokl er tia el ngar er a mei el taem. Ng di sel chedal a compact, sel section 312, a tia kid er a uaisei. Tia kid a cherrungel tia el tekoi el kusaod er ngii. Ngak a mla kudmeklii a petition. Le klemengetel a taem el kumes er ngii, e ak ulemdasu el uaseng, ak ulsiik e Ngirmang el uaseng, oi, ngerang a mo ungil taem e kede nguu el mei el medal a beluu. Chelechang e Adelbai, el bo er a Idung, ng diak a taem el ungil taem. Anytime, ng mo kired. Le kumes er ngii, a kot, e ngak a mlo smecher. Me a mlo smecher el mlo kilokmad. Ak mlo bekikl el uasei kele bo lak a chad el kudmeklii tiang. A ongedei, ak ngar er a blik, e ng msebsebek a ikal missiles. Lobubu el tolsebek er a airport. Me a ngar er a Ngerikiil. Me ng mla mo klok er a uldesuek el uasei mla mo kired el nguu tia el tekoi el mei er a public. E sel ngar er a section 312 a kmal di kmo el uasei a le bai chiui. Tia kmal di one line el uasei, the government of the United States. Tia section 312, article 1, title 3, Compact of Free Association. The government of the United States has full authority and responsibility for security and defense matters in or relating to Palau. Kmal di sei kid. E kemiu a medengei. Ng sebechem el bai stand e metemall er a chad el bai outekoi er a tekoi. Ak melekoi el aki, a buik aki mesuub a ngloik, e ngka el messenger er kemam a mle Johnson er a Bandai. E ng dmu er kemam el uasei kom ouderstar er kemiu el oked er a ngloik, e ak melilt er a mo oked er a ngloik. Me aki uaisei el mo ngar er ngii a buik el ngar er a lluul a ngklel. Lluul er a medal a rak. Medal a rak er a Beliliou. Me ngka a mong, me ngka a teletelel a doked e kede uasei a teleuol katu, e kuk omrot e uasei miau, e kuk uasei a teleuol kaming, e kuk uasei me, e ngka el lluul a dechor er a bita er a ngke sel lebong uasei, e a teleuol kuma. Me a rechad a di lmuk e ng diak lodengei a ngerel a kuma. A Johnson a uasei, ei, ke melekoi a tekoi er a Belau, me a charm er a Belau. Lak melekoi er a kuma, ng diak lodengei a ngerel. Me ng kuk mo. Mluut, me ng kuk mo. E a teleuol bersoch, ng diak a chad el medengei a ngerel a bersoch. Ng kmal ngosa a rengul ngka el sensei. A lorael el mei e ng mla mereu bitang e mengesuar. E ngii a merikl el mengoliu. Ng tia el mengesuar, tia mlo er a uchul a di ngak. E ngii me ngak a mlo mengerellang e omes a bystander. Ngka se er a longedemuul er ngii e ng chiliis el mei er a bita er ngak. Kid a kumes er kid, e tia kid el clause ngar tiang. El uasei a Merikel a mo ngerchelel el provide a defense el mo er a rechad er a Belau, me a security. Ngar er ngii a mui el ngerchelel. Mui el ngerchelel. Sel mui el ngerchelel a obengkel a mui el klisichel. Klisichel, uaisei. El me soiseb er a Belau, ousbech er a kerensel a Belau. El mengedmokl a mekemdi, aika el klsoldau. Me a obengkel sei e ke di kau el medengei, ke di orrenges er ngii e medengei. Se er a dotutii a compact er a October 1st er a 1994. E kid a osisiu el taem, e a Merikel a mlo ngerchelel el protect er kid, e osisiu el taem, e kede mlo chelebangel a techellel a odelakl el mer kid. Uasei ng threat. E a threat a diak di el beot el threat. It's an existential threat. Aika ikel odelakl, a lechub e ng techellel a odelakl el sebechel el ngomech. Lokngemedid. Uaisei. El diak di, sel mo kngem a rechad, e mo kngem a beluu. Mo diak el sebeched el omelemii tia el beluu el Republic of Palau el mo ta er a ngar er a belsechel er a beluulechad el uasei ng ta er a beluu er a beluulechad. Aika kid a sebekreng a uchul me ak mo mengedmokl er tia el petition, e betok el chad a bla kungedecheduch er tir, e kid a kuuchais er kemiu el uasei ng diak a interest er ngak el kirel a ngii di el political credit. A bai interest er ngak, le ngak a di a kekerei er kemiu, ng di kid a diak dodengei a klukuk me ng ngiaos er kid. Ngak a bai soak el sel ta er a klebesei me ak sal sebechel el ngar er a bed er ngak. E kudengei el uasei a beluak a selbechakl, a rengelekek a selbechakl. E ng ungil a renguk e merael. Tia kid a kmal klou el drive. Se er a boxer, e mermang, e ak mo melasem el menguu er tia el babier, e tia kid er chelechang el domes er ngii el ngar. Tia el babilngek, a babilngek el mo er a rechad er a Belau el rokui. Lolengit a ngeso el uasei tia diak lurerel a ta el chad. Tia diak lurerel a di media, di ta el media, me a diak lurerel a di ngak el tang, me a diak lurerel a di government er kid. Tia urerel a bek el chad er a Belau el rokui. El kuk mlo blingeled e kede mlo chad er chelecha el taem. E mla er ngii a rullii a kuched er kid el kuk toketekii tia el beluu, rullii a ikel kuk sebechir. Ikel di kesir a rubak. E chelecha el taem el kuk temed, e ng kuk ngar er ngii a ngercheled el kired, e kot el beot el ngerachel, le kede kmal di mo loia a olechesem. Olea sain er kau er tia el petition. Ak kmal encourage el uasei, bek el chad, odekaidechedechor, e de bo er a ocherangel, bo er a ulecherangel. Le sei kid el chimo el ulecherangel er kau a sebechel el sobecheklii a beluad er a kemanget el taem. Soak el mo review tia el petition. Me kede mo ngar er ngii a ungil klaodengei er kid. Tia diak el kemanget. E tia el petition a uase the Republic of Palau People's Petition. Diak el tekoi er a Belau. Ak smodii el tekoi er a Belau. Oh, smodii. Aika a ngar er ngii a one, two, three, four, five, six, seven. Ngar er ngii a seven el ureches er ngii. E tia se kemam a rechad er a Belau er chelecha el taem a mengetmokl er tia kid el petition er kemam, ulungulam el mo er a kabelment. Kabelment er kemam, el kabelment er a Belau. Me ng mo sebechel kudmeklii a ileakl el telbiil el obengkel a beluu er a Merikel el melutk el kirel sel section 312 me a 352 er a Title 3 er a Compact Agreement er a delongelel Belau me a Merikel. El dokiu tia kid el telbiil e ng mo sebechel sel civilian population, kid el di chad er a beluu el kmal mo selbechakl a omko ng ngera el tekoi me ng ngar er ngii a odechelakl er a tekoi er a klsoldau el soiseb er a kerensel a beluu er a Belau a lechub e meliuekl er a beluu er a Belau. Sei kid a techel tiang. E ng ngar er ngii aika kid el kesai el ureches el obengkel el uasei a kot, e kid, tia kid a first el ureches, el uasei a kot, e sel kot el klou a ultutelel el kired el oumato er ngii as a nation sel sebecheklel a beluu, sel eotelel a beluu, sel doltirakl er aika kid el framework. E ngii di el beluu er a beluulechad a kmal kirel el make sure e sel civilian population er ngii a selbechakl er a ngii di el taem. Selbechakl el omko ng ngera el tekoi me ng dubech a tekoi er a tekoi er a mesisiich el desiu, kid el natural disasters. Mesisiich el typhoon. A tekoi er a catastrophic accidents. Aike el accident, omko ng ngera el tekoi me ng obu a diall el kuk mirrael er a omerolel el oltak a chemicals. E ng obu me ng tomellii a environment er kid el tomellii a rechad. Ng selbechakl er a rolel a kmo ng ngodech el beluu el mermang a oldechelakl er kid el olab a tekoi er a klsoldau. Sei a kot el ngerechelel a beluu. First and foremost aim of any nation. Ongeru. Sel ongeru el ureches a sei, e a techellel a budech me a ungil el sel osebecheklel Belau. Sebecheklir a tirka el chad el di chad er a beluu, tirka el civilian population. Sel techellel el metemall a mlo er ngii el sel a dotutii a compact. Sel a 1994, e a osisiu el taem, sei kid er a dotutii a compact, e a ngerachel a mlo er a beluu er a Merikel el uasei ng mo oungerachel a security me a defense er a beluu er a Belau. Sel ongedei el ureches a uasei, me a sel domes er tia el term er a defense responsibility er a beluu er a Merikel el kirel Belau el ngar er a chelsel a Title 3, e ng diak a bleketakl el omesodel er a chelsel a compact el kmo ng mekerang e tirka el civilian population, tirka el kuk diak el soldau, tirka el di chad er a beluu el kiei er a Belau, chad er a Belau, a mo selbechakl. Omko ng ngera el tekoi me a odechelakl a soiseb er a kerensel Belau. Ng diak. A le uaisei, e sel ongelolem, ongedei, ongeim el ureches a uasei. Chelecha el bla desiseb er a ongeru el mekemad e Adelbai, me kede medengelii el uasei se er a ongeru el mekemad a uchul me a Merikel a tiluchakl el mei el delakl er a Belau. Ngii el mla er ngii a klsoldau er a beluu er a Siabal el mla er a Belau. A kmo ng dimlak a military build up er a Siabal el mla er a Belau, e ng dimlak a reason er tir el me touchakl. Ng di te mle touchakl e ng mla er ngii. Sel ongelolem el ureches a uasei me a le uaisei, aika el osenged me aika el orrengesed er a mesisiich el klekedall er a mekemad, skoki, helicopter, aika el F-22 me a F-35. el practice me a resoldau el domes er tir el mei er a Belau. E kede mo klatk el uaseng aike el experience el blo through er ngii er a World War II a sebechel el lmuut el mei. A le uaisei, e sel domes er tia el beluu er a Belau, e ng di kekerei el beluu. Tia di 177 habitable land area. El sebeched el kiei er ngii, square miles. E iluekl er tia el klou el daob er a Taiheio. Diak de ua Ukraine el ulechel el mei er a rua Poland. Se er a lemei me a kemad e ng mle sebechir el mesa a train e Ngirmang. Me a lechub e ng bas e merael el mei muul el chemiis el mo er a Poland. Kid a iluekl er a daob. Me a techelled el ngar tia el metemall er a chelsel a beluad a lsekum ng ngar er a tekoi me ng soiseb a cherar. Techelled el metemall a kmal klou. E le sel mo ulebongel el beches a uasei kede ngeltengat. E tirke el milluches er a compact a liliang a clause er ngii. E el uasei ng legal infrastructure er a chelsel tia el compact el allow a ngii di el tekoi el soad el kmal locha er a bebul a tebel e mengedecheduch kid me a Merikel a uldeod er a chelsel a compact el ngar er a clause er ngii a sel ngar er a section, Title 3, Article 5, Section 351. E dirrek el ngar er ngii el ngar er a Title 4, Article 2, a Section 421. Aike el rael el dokiu ngii e ng sebeched el ngmai a tekoi el mei er a bebul a tebel e a dedu kid me a Merikel er a anytime. E ng ngar er ngii a temel, ngar er ngii aike el biennial, biannual, me ng ngar er ngii aike el kuk anytime. Me a le uaisei, kede, tia el petition a mle uasei, now therefore, me a da el uaisei, e kemam el mla sain a ngklam er tia er eou a mo oltaut er sel klisicham el llemeltam el ngar er a eungel a kempo er kid, sel Article 4, Section 3 er a Constitution er kid. E dirrek el mo oltaut er a ngerchelam el chad er a beluu el mengeluolu er a rechad me sebechakl er a rechad, me a dirrek el mesebechakl er tia el beluu me ng melemolem el di beluu el healthy a continuity er ngii as a nation. A ngar tiang, e kudmeklii tia el ulungulam, odersii tia el ulungulam el mo er a government er kid, the government of the Republic of Palau. Me ng kudmeklii a ileakl el telbiil el obengkel a beluu er a Merikel el ngii el telbiil a mo mesebechakl er a tia el civilian population, tirka el di chad er a beluu, el mo meketeklii el uaseng mekerang a bo losebechakl er tirka el di chad er a beluu a mko ngera el tekoi me ng ngar er ngii a udelakl el soiseb er a beluu er a Belau. Tiang a kmal mera el oberaod el tekoi, e le ng melutk el kirel a klengar er a rechad me a klengar er a beluu as a nation. Me ng diak el sebecham a rechad er a beluu el mo mecherei el di merekmo tia el telbiil el mekedmokl er a delongelel Belau me a Merikel. Tia kid a petition. Tia kid a those olengit er a rebek el chad el uasei me bo dodengelii, le chelecha kede kuk mlo blingeled el chad er chelecha el taem me de sain er ngii. Me le bo lsebeched el ungil mechiuaiu a klebesei er ngii er a. Le kede medengei el uasei ng ngar er ngii a rechad el kmal ika kid a specific prescribed el ngerachel el okiu ngii e save a population er a beluu er a Belau in the event ng ngar er ngii a mekemad. A lsekum ak mla pass er a temek e ak kmal di mereng a suliu. Ng dirkak, kmal ungil a temem, di ka. Ka me kudersii a olkiong el mo er a Ngirmang, me le kora kmal pay attention el too much, no? Ng diak, ak kora di omdasu er ngii er a uasei ka, ak omdasu, ak dengchokl el omdasu er kau le kid a rechad er a Belau a medengei. Sel mo mengedecheduch er a buai el uaisei, e a dengchokl el uasei ngke ng techang, e ngera mla rullii, me ng sebechel el rongesii a lsekum ng diak e te lodengelkau. Di uaisei el uasei ngkang a mla senator, e mla director er a foreign affairs, e tirke el chad er a Belau el include er ngak, el chad a kot el medengelii tia el tekoi er a compact, me a ngar er a chelsel. E di lak er a Guam er se er a Guam Accord. Me ngak di oker er kau el uasei sel lsekum a chelecha uai a remerreder er kid a nguu tia el ongit, e ngera sel expect er ngii el uasei, mo ua President Whipps, ke mo mekerang, ke olengit er kau el mo mekerang, e ngera sebechem el rullii, a lechub e ngera sebechel el rullii, me ng mo er ngii a nebuchir tiang, a lak e ng, ak kuk di, kuk uasei, kuk mla retire, Steve, e a kumes er ngii, e ka medengei. Sel bo likang e ka mo mondai. Te se, a lengkang sel mla er a obis e ng diak rullii aikang, e chelechang kuk mla retire, me tkung e mla rullii aikang. E diak, ngera ultutelel kau, mesoda er sei. Mesulang. Mesulang. Tia kid el tekoi a ta er a ikel taem er se er a senator, e ng di ak milsang el uasei ng diak el taem el dosaod er ngii. E meral ngar er ngii a ungil temel a rokui el tekoi. Osisiu el taem e sel de expect er ngii er a amt. Chelechang a kot e di kuchais el uasei ng mla er ngii a babier a babilngek el obengkel a copy er a petition. Mlo er a daitorio. Me a mlo er a president er a Senate, me a mlo er a speaker er a House. Me a osisiu el babier el eko er kemiu. Me a mlo er a rubekul Belau. El moktek er ngii el babier a ouchais er tir me te mo medengei el uasei a rechad er a beluu a mochu oltaut er sel klisichir er a uchetemel a llach er a sei el Article 4, Section 3. E ouchais er kid, le kede ousbech a klengeltengat er tir. Le even though e ng ngar er a kempo el uasei ng ngerchelel a government el mengeluolu er a rechad el exercise a ikel right er tir el ngar er a chelsel a kempo. Di still e tirkang a merreder er kid er chelecha el taem. E dirrek el meklou a ureor a bla ruul el mei er a beluu. Me kede mesterir a omengull me a babier a mlong el ouchais er tir el tia kid a chimolatk el meruul er ngii. E me ng kede olengit er tir me te meskid a klengeltengat. Kede lomelemii tia el ureor el mo er a ulebongel. Sel bechad bo de merek, e dodersii el mo er tir. E sel kirel a loker er ngii er chelechang. Me ak uasei, sel de expect er ngii er a amt. Ngak a, kemiu a medengei, a amt a kmal ulsemuul. Medengei betok el tekoi er a rolel a ureor er a government. Medengei protocol. Dirrek el medengei international politics. Sel ke expect er ngii sel lenguu tia el babier, e ng diak di le mereched el approach er a Merikel. Ng kid tia a leadership er a Belau. E uasei tia kid a ngerachel el mla mei, me de kudmeklii a team er kid el mo meruul tia el ureor. Le sel team, whether e ng representative er a bek el sector, a lechub e ng state, a lechub e ng a rechad el rubekul Belau me a olbiil, aika el nguk. Whatever it is, e sei kid el ongdibel a mo er ngii a techellel el list down aike el tekoi el soad a lebo er ngii er a chelsel tia el agreement. Le ak medengei, kemiu me kom dirrek el medengei. Kid a diak di domdasu er a di mo, therefore e ng diak demad a lebo er ngii a mekemad. Kid a omdasu er a dirrek el blengur er a rengeleked me a shelter er tir me a lemelemel tia el beluu, me ng dirk beluu, ng dirk sebechel el mo dengchokl er a UN sel temel a General Assembly. E melemo, e mesaod a tekinged el as a nation. Ng diak di dosaod er a sei a klengar er kemam a mo selbechakl e merekong. Kid a mesaod er a klengar er a beluu el mo selbechakl. El dirrek. Me ak medengei el uasei, omko ng ngera el tekoi me tia mo, e tirka meduch er a ureor el chad. E te medengei el uasei, ng kired el kudmeklii a team er kid. Ng kired el kudmeklii a team er kid a rechad er a Belau. El sel bo dodengchokl, e ng ngar er ngii aika el talking points a kudmeklii a siasing er a safety er a rechad er a beluu, er a uchelel el mo er a sel. E ak mo ngera el tekoi me te mle tia el beluu er a tekoi er a mekemad. Ng ngar er ngii a radioactive er ngii. Kede mekerang e kiei er a beluu el ngar er ngii a radioactive. Aike kid, aike el question er kid el address. So, Mister Kanai, kid a question, ng kmal ungil a program er kau e kmal admire er kau le kmal medengelii a chelsel a compact agreement er kid me a United States, e bring it up back to the table me kede mo understand a content er a compact, especially kid el melekoi er ngii el 312. So, a purpose er tia el, kmal neuchir tia el petition a di emphasize a ikel content er sel 312. Ng uaisei, ng diak a add a additional a lechub e kede oltobed er a resoldau. Ng diak. Ng kede kmal di emphasize a ikel content er a chelsel. Kmal mesaul e Adelbai er tia el kerim. A ng soad el kmal meketeklii el uasei, kid a ngar er a chelsel a compact. Kid a kilengei el mo soiseb er a compact, kede ngar er a chelsel er chelechang. We're living in it. I see. E Kid a practice er a compact er chelecha el taem. Kid a diak dolasem el tuobed er a compact. Kede ngar er a chelsel, e mesa aika kid el uasei aika kid a metetot, a le de tingit. Le kid a ngar er a chelsel a compact for the people. Kid a diak ngar er a chelsel a compact for who? For what? Kid a di mla dul uasei, a le kuterur a mlik e bo lsebechek el mechar a cheluchul. No. That's not what we decided to do. Kid a mle decide el soad el uasei, a le bo er ngii a techelled er a ungil klengar, e uasei, me a belumam a ki mo odersii, sebeched el ousbech er ngii el kirel a eoteled er a rolel a mekemad er a lemei. E ng di a chad er a beluu a kot, e ng kirir sel bak. A di blo dekedeb er ngii, a dimlak debeketeklii. Me a uchul me a mo er a petition. E a question er ngak a uasei, ng di ta el tia kid a rael. Ng kired el kmal mo petition er a society. Diak sebeched el di convince er a ta er a, for example, a chad er a Irrai. Diak sebeched el convince er a delegate er a Irrai el mlo tebedii a resolution el create er a commission el mo meruul er tiang. Ak melekoi tia el meruul er ngii a kemanget el rael. Me a kemanget el rael e a petition a diak sebeched el di nguu el mo bo loureor. Kede nguu el mo e ng mo er a referendum e mo er a, e a lepas e ng mo tekoi. You know, me ak kuker er ngii a uasei, ng sebechel el di tuobed a ua uldesuel a Olbiil er a Kelulau el mektebechii a special task force el mengedecheduch er a Merikel. Ka ngilai el Ngirmang a ngar er sei kid me a Jack. Sei kid a bai question er ngak el. A le cancel. This is a di kau me ke part er tia, but very hard road to travel. Kmal, ng soak tia el kerim e bo er a idung el ng hit the nail on the head. E merekong e we're dancing on the head e dirkak de hit er ngii. Di, tia kid a sel klisiich el obang er a rechad er a beluu. A ta er a level er a klisiich el Olbiil a diak el sebechel el obang, me a president a diak el sebechel el obang. Sel klisiich el oba er a rechad er a beluu. Sei a bai el sebechir a rechad er a Olbiil me a president el dechor er ngii. Me a longedecheduch e ng diak el sal mo meklou er ngii. Bai sei kid el klisiich, sei kid a bedrock. Sei a foundation er a ureor. Me a di ongtik el mo er a beluu er a bek el chad el rokui a uasei, a kulengit er kau, bo mleliai a ink er kau. Bo mleliai a saing er kau. Le sel saing er kau, sei kid sel bedum el nguu el mo loiang el uasei, tia a bo ledechor er ngii a Olbiil me a president er ngak, e mengedecheduch el kirek. Ng diak kmal ungil a. A uldesuem a kmal ungil. Ngak a diak kubetok er tia ungil tekoi el molekoi er ngii le. Doltirakl er a history er kid e a rechad er a Ngeaur me a rechad er a Beliliou a chiliis el dimlak lodengelii a lebo er ngii because of the war. A issue er ngak a uasei tia el bla mrellii a kmal kemanget el rael. Le derellii a petition e ng kired el submit er ngii like 6 months before a general election. Aikang uaisei, correct me if I'm wrong. E a election commission a mo review er ngii, e mo obengkel a general election er a 2028, e ng mo er a ballot, e ng mo er a, ke medengelii a kulekoi er ngii. Ng diak sebechem el di petition. Ng diak sel rael. Tia ngodech el rael. Ngodech el rael. Mo ngar er a rael. Kede di petition er tir te bo meruul er ngii. Uaisei. Tia me a question er ngak a sei, me ng diak sel chad er a Olbiil er a Kelulau el bai de labi er tir el rirellii. Ng ungil mo de tir mesa ngii el introduce er ngii. Ng ngar er ngii a klisiched el introduce a llach. Uaisei. A rechad er a beluu. Di, a dolekoi er ngii a uasei, bai mei, ng kuk techelled er chelechang. Kid el chad er a beluu. Ngkang, me ngkang, tirka el ngalek el rokui. Mla mo sengkio. Bo llach a chimorir. Ia, ngak a medengelii a rael el okiu ngii a Stephen Kanai. Ngak a medengelii. O, le ngak a uchul, a Belau a milecherar a chutem er a Guam el mo er a bai er kid. In how we did it, same thing. Petition. Aki petition e kmo sei, kemam el chad er a Belau el kiei er a Guam a dirrek el mle sengkio er a compact. E dirrek el dual citizen, me ng kirem el benefit er a compact e di ua kemiu kiei er a Belau. Me aki petition e ng msang a Tony Bells me a Ignacio Anastasio, e te ulsbech er ngii el sel mlo er a committee er a Foreign Affairs, ngerang. E sei kid e tir a rullii a llach. Me ng, I think I know what you're saying. Ng diak el mekngit, ng di, like you're saying, kired el mo already tiang e msang a senator el ngii a chairman er a Foreign Affairs. Oh, exactly. Ng di a mo er a president, mo er a, di kirel el uasei, me sel lenguu, e tia el babier ngerang, mo er ngii el uasei ng kirel mekerang, me sebechem el 1 week from now, me a 1 month e ke mo el uasei, alii, ngiluu a petition, oingerang, dilu el mo ngerang, tia kid a ngerang el ki mo olengit er kau, mla meruul me a lechub e ng diak. Sei kid a, okay, me sebechem el ouchais er kau el uasei, ak rullii, sebechem el rullii me a lechub e ng diak. Alek answer. So, le ngii me ngera el tekoi. Ng melekoi er a timetable er a ureor. E a ldu me ak mo smile. Me a ureor bo loruul tirka el chad. Me a ureor bo loruul. A ldu me ak mo smile, e Adelbai, tia kid a omesodel. Kid a kired el kaumerang. Kired el oumerang el mo er a rechad el ngar er a Olbiil el di sengkio er tir a meduch e medengelii a urerir e mengull a ureor. Kired el oumerang el uasei a president me a vice a meduch e medengei e dirrek el mengull a rechad er a beluu, mengull a ureor. E tia el bla bier a kmal bleketakl. Sel ongtid el mo er tir a uasei, muchel, bik rolel el bo er ngii a cheldecheduch el mekedmokl a agreement. Ng diak dosaod a ikel mo er a chelsel a agreement. Sel mo er a chelsel a agreement a urerir. Di kid a ngar er ngii a techelled el subed er tir el uasei ngera somam a lebo er a chelsel. A bai klou a ultutelel a uasei, kede mekerang e mesterir a dongu er tir. Ngera el dongu el ousbech? Tia kid el doruul er ngii, tia kid a dongu. Okay, me a kmal medengei, kulekoi, a le bai kede bo er a ureor. Te ngar er ker, ke mekerang e sain er tiang, te ngar er ker el melai a signature. Om chad er a Beliliou, mekerang e om sain er tiang, om chad er a Ngeaur, mekerang e om sain er tiang. Om chad er a Ngeremlengui, mekerang e om sain er tiang. E kid a sain er ngii before oingerang. Aki kid a bai, kumdasu a chad er a beluu a kirir el mo understand er sei kid. Ng diak, di soak el mo dochir er a el uasei, tia el moruul er ngii, tia ki moruul er ngii me ak mei er 10 el rak. Aki mla oldiu, e nguu tir a kastel el mei el diak el meruul. Kmal ungil a. Me a question er chelechang a uchul me ak uasei, sel ngerang moruul, sei kid a bai klou a ultutelel. E sel bo mekerang, bo mkldibel, bo mo, tirka, they're doing that. Me ng sel uaisei, se ngera sel dongu, sel bo mkldibel, one, two, three, four. Le ng ngka el rubak a blechoel melekoi. Di a Belau a ousbech a medobech. Me kede mo medengelii sei kid me ng ua ikemam el aki locha kora mla mo skarel. Ngak a ta er a kmal mera petition, all these years, okim me a rengel er a. E dirrek el di mla mo hit er a ulak bo. Me ak dengchokl el omdasu er tia el uasei, tiang kede mekerang. Kede di ungil el uldasu. O, kmal ungil el uldasu. Ng di kumes er ngii, ng di el ua te kmal di nguu el mo mecherei. E merekong, e di oitii. A rechad a ta er a petition, aika el merekong el mera. Te di nguu el mo oitii. Kede nguu el mo er a governor, me a olbiil, me a. Di nguu er tiang kemiu el rubak, e. At least ngka a mla mera tia el merekong. Le a power er a media a kot el mesisiich. Mesisiich, oi. Oi, me ng a di issue a kmo se sel sain, oi, e kmal kirir el sain el locha a, if I was you, e Mister Kanai, e print, sign, e telephone number, me kede sel verify. Okay. It needs to be verified. Ok mo ng ngar er a Merikel, e te, me se mla SS er kau, ng di te mla mo, diak lomla SS le, betok a through all a number. Number, e. Ng di mle a cell phone me sebeched el verify. Te mla mo do a random call, me se kau ke tang, e tia ke bla msain el obengkel a Stephen Kanai, e te kongei. Just for the verification purpose, e. Okay. Ng di, it's a good idea. It's a good idea. I mean, oi. Oi. Ngar er ngii a meruakl el mo kuk ngar er ngii a mo ungil el mer kid. Diak. Ng kmal kired el meruul er ngii, me chelechang a bai sei kid el uasei, ngar er ker a bo de sain er ngii. Le lsekum ng di kau el ta el oba el omais. E ng meringel el tekoi. Meringel el tekoi. Sari ki ngar er a technicality. Oi, ng kired el uasei, kired a bek el chad el mo medengei el uasei, a lsekum ke kiei er Oreor, e me ngar er ngii a temem, e mtuchakl er a Bethlehem el sain er a petition. Oi. Uaisei. Omkiei er a Beliliou, e bo er tia kid me, e techang a contact person er a ikal. Le ng it needs mereched el taem, me ng mo sebeched el oureor a sel lolekoi er ngii a Ngirmang. Submit er ngii bo dekauchitang el uasei ngera a ruoll. Oi. Especially a Beliliou me ng Ngeaur el kmal mla omekeald er a resoldau el ngar sei. Exactly. Mo first el mo sain. Mo sain. Oi. Diak me ng ke mesulang er a temem. E hale kuk olkiu msangkei, e a uriul e de lmuut el mo er ngii a lsekum ng mo er a. Ng diak, kmal mesaul e domes er tia el uchelel a rael. A muchel el merael, e. Uaisei. Le ng mera el lsekum ng diak, kid a chad er a beluu a diak de nguu a sei tia kid el klisiich me a techelled el ngar er a constitution me a ngar er a aika el delongeled el mad er a Merikel, el mo mesaod aikang, e ng mera el, ngak a dirrek el ua ikau el lak. A rak, ngak a betok a rengelekek, betok a rengelekek, sel kumes er tir a kmal omdasu, bek el sils e kulekiis er tir, me kede tir a skuul, ak mo, le tirka el ngelekek, me a ngera future er tir. Me ak dirrek el ua ikau el mla mo smecher el bek el taem, me ng uaisei, ng di a lak debekiis, e mo locha chimad me a uldesued, el ua ikal tekoi er a mekngit el kar, me ak tekoi el mondai, el ba, kired el smaod, kired el omes, kired el mo locha uldesued, kired el mo. A dirrek el ungil el benefit er tiang a Stephen Kanai el kmal mengelii tiang. A ungil er a Merikel, a ta er a beluu el kot el orrenges er a rechad. Oi. Diak el ua meklou el Sina el, se me di mengit el merut e te di mo dibus. Ng di a Merikel a kmal orrenges, even mo er a grassroots. O se ungil er ngii me ng Especially a petition a kmal, ng sebechel el mo er a ambassador tiang, me a, of course, a president er kid, e ng, se kid e ng sebechel el mo er ngii a redechel tia el ureor. Me a ungil uldasu. A le dik, bo ktechelir a sesei. Kede ngar er ngii sel kora sebechek er kid el uasei. Through the experience, kede mla mes, kede remuul a petition after petition, e di mo medechel e diak a action. Ng di, kid a medengei. A uai a berredel a uai tia el tekoi a kumerang el uasei ng diak bo lemedechel. Number one, number two, a kumerang el uasei tirka a medengei el uasei a sengkio a dirrek el merael mei. Aika el deruchall a debo er ngii, e kede ochotii a bltikerreng er kid el mo er a beluu. A blak el reng er kid er a beluu. Se diak dosaod er ngii le kede di medengelii el tekoi. Di number three solution, a kid a ngar er ngii a limited el direct el mo United Nations. A kuk er a bal a mle uaisei. Uaisei. Ngiluu a petition a rechad er a Ngeaur er aika el phosphate el miltemall er a taem er a Siabal me a even after me a kemam. Ng mlo er a UN. Uaisei. Ng di a ngak a kmal oumera el molekoi. Ng di the best way to do it a bo dedak el chimo el beluu. Le de metiud er a belngel e ng diak bo le tekoi. Tia kid a doureng. Uaisei. A lsekum ke merael me a Olbiil a klou a diak el soal e ke uasei ngak a mo er a UN. Mo obes er ngii ng diak el tekoi tia. Le ng tia el moruul er ngii a belkul a se kede unite er kid el rokui me kede force behind er a idea. Me a government er kid a mo bekid e kede dmak el mo. Le ng once el metib a telkib er ngii, e ng kid a mle chad er a compact el seven times. Ng di 20% a entire tia el chimo el compact, e with the time el Merikel a mlo er a rengul er kid. You know, so ng kmal ungil me ak bai se kid el Aki, sel uldesuek ngak a se, bo mdesignate a rokui el basio er a Belau. Yes, yes. E de start el oureor el kirel, e tirke kid el chad el olterau er a tia el petition el mla signature, brief er tir, just the way you just briefed, er a rechad er a Belau el rokui. Bo lsebechel a ngike el buik el dumsaing er tiang el dulu a se, e ngerang, e ng diak el dulu a se, e ng di lustib. Te mo dengchokl a se tia kid a. Kau a sel diam, o, el kuk, sel diam, o, sel diam. Ka rubak er a Chelam. Adelbai, Adelbai er a Chelam. O. Te uase, ng diak me ng, di sei kid a kot el uchul ak mereng a sulem el ng ua techall el mei e aki kmal, ngak a kmal appreciate er kau el dulii a ua tia me a ngak a di bo merek tia ksaing er tiang. Ng di a issue er sei kid el uase, a rechad el ng, a dirk el ta meruul er ngii, ke mera, mo diak el sebechem, me ng kired el ousbech er a betok el chad, let them, el mo meduch el explain er tia el tekoi el di uaisei el mo explain er ngii. Me ak di me do recess el 2 minutes e te saing er tiang el lorael ngkang e te mo. Ng sebeched el ask er ngii el do recess. Bai nguu a video er tia el saing er ngii. Oi, ia, tirke di, berem di lorael e ki saing er ngii, e. So, ak saing er a number 4. A di ul. Ng mle siang klem. Siang klem er a bab. E ng uaisei. Kid a ngar er ngii a rechad el mesa tir a bo lemedakt. Sa saing er ngak, sa. E le ng ua se ng buil. 28, 22, 25. Yes. Ng diak a problem er a signature. That's a good one. Blue pen e di ungil. Ng diak me ng mo merek, tiang kede mo merek me a lsekum el excuse er kau, me a kuk mo er a talk show er kau, but ke mesulang er a ungil uldasu. Tia, uaisei er a ralm, sa mo print er ngii, e, ta er tia el ikang e mo. Uluuchs a number 1 er ngii. Tia first petition paper. Ka mo mduk el mei, mo er a le kid. E, ng mla locha saing er kemiu, tia mo er a Lexi. Okay, let him say his last comment, last comment before we excuse him. Bong. Ia, kot e, a kubengkemiu. E merael el mereng a sulel a Rubak el Dios. Le kid a ileakl a klengeltengat el mle er kid e Adelbai. A Rubak er sel lomeob, e ng milebii Belau, e ileakl a klebekelel, tokubets. E merau a debel me a chetemel, e blioochel e ungil a kleldelel a cheltel. E otitecheklir a teliang el cheroid er a rolel a mesisiich el eolt, mesisiich el desiu, me a mesisiich el meklou el meluil el daob. E ngii el mililt er kid. Tirke el mle uleak er kid, me kid. el mo chad er a Belau. Aikei a di kesed el bilskid a rubak. Me kede mera el di ngesonges el mereng a sulel. E a osisiu el taem, e ng dimlak lochebir a medal er kid. Me ng ulemes er kid el soiseb er a compact, e ngiltii el uase tia kid el sils, e ke mo start el meruul er tia kid el ureor. E ngak a medengei. Aika diak el accident. Aika a ngar er ngii a orael. Me ak obengkemiu e kmal uasei, thank you, Lord. Thank you. E kmal mereng a suliu le tia el moruul er ngii, tia kid a service el mo er a rechad er a beluu. Tokubets el service. E ng diak el beot el tekoi a dongedecheduch er a rechad er a Belau el rokui. E kot el ungil sel osisiu el tekoi a dolekoi er ngii. Ng di one time e ng medung el mo er a rechad el rokui. Ng beot a chad. E kede kmal mereng a sulel a rubak le betok el chad er a Belau a mla mo educated. Tia kmo kede mirruul er ngii er a 20 years ago, ng diak losisiu el tekoi. Diak losisiu a techellel el mo tekoi. Di chelechang betok el chad er a Belau a mla mo er a skuul. Me sebechir el menguiu e sebechir el understand a tekoi. Ak mereng a lmuut el kmal mereng a suliu el rokui, e mereng a sulel a klou el amt er kid, President me a Olbiil, both House, Senate me a House, me a rubekul Belau, me a klengeltengat er tir. E ngak a lmuut el kmal di mereng a suliu er a rechad er a Belau. E uasei, ak mo obengkemiu. E desa tia el beluad, e bo dolai a chimad er ngii. E lak el kid, e ng diak sel sobeklii Belau. Let's stand up and be counted. Kom kmal mesulang. Mesulang. Oi, mesulang. Oi, kom kmal mesaul el mlo sebechemiu el kuk orrenges er sel tokubets el program er a Kausisechakl e ng aki oumerasu el uaseng klou a belkul el tekoi sel loruul er ngii ngka el Steve Kanai el kirel a kuk osengel me a osebecheklel a Belau er kid er a ta er a klebesei. Aika el rokui el tekoi a omuchel e Jackson er a chimo el tebel er a chimo el obliil. Me ng mla nguu a uldesuel el mei me er ngii me kede mo ungil el omtab er ngii el tang. Ng mera el mo sobecheklii el teleng. Mengedecheduch e ngak a omdasu er a ongeru el mekemad. Se er a kbo er a Beliliou er a 75th anniversary er a Ngaraard, er a Irrai me a Ngaraard me a Beliliou. Ng ngar er ngii a chimo el rubak el mlo dechor e uase ng mla mo 75 years er a bo lemerek a mekemad. E aika el chetemam me aike el mle belumam a dirkak kim reach er ngii. Ng dirk merael a dispute er a delongelel. Me sei kid el dobedebekii e omlatk er ngka, le ngka a mlatk el uase a lebo er ngii a mekemad er a Sina me a Merikel, for example. E kid kede mo. E a kumes e petition a ng kemanget a osengel me aki olengit er a rebek el chad me bo morrenges er ngii. E bo molengeseu el sain er ngii a ltang a ngar er ngii a lekedmeklii el kirel. E kemam a kuk lmuut el mo er sel teletelel a Kausisechakl er a ngar er a mo el mei er chelechang. Me ng ki kora, me a medal e ak kuk olkiung el odersii a Ngirmang e. I see. O, e le. Kmal ungil sils e kom kmal mesaul el mo melemolem el obengkemam e ngii di bo modengei el uasei a kemam a mo choit a temam el mesaod aika el tekoi. Le ki kuk meklou el chad e mla me omes er a Belau e mla ngar er a chelsel el mo er chelecha el taem el sils e kemam a ngmelt. Me ng kmal klou a ultutelel a kuk ki mo ouchais e mo oltobed a uldasu, e dirrek el mo omdasu er ngii, le kemiu el kuk kiei el mo mengedmokl er tia el beluad. Me ng aika el tekoi el ki moruul me aki molekoi a kmal di kirel kemiu el ngelekam, me a rengelekir a ngelekam, me a future er tia el beluu le aki merolung. Me ak di mo omusesei el kirel a tia el beluad er a Belau el, ak di ngak a, kemiu a, ngak a chad er a news el me dokim er a, me sel bo moruul aika el tekoi a kumes er a uasei, kede mla er ker e mla er ker e mla er chelechang, me aike el duubech el tekoi me ak di nguu a ua di tia el merekong el ta el Sunday. Le ng ngar er ngii a kmal meklou el tekoi el mla duubech er tia el Belau me a kuk di mo omes el uasei kemiu el lorrenges e ng ngera kuk mo, ikel kuk mo sebechiu el mesa er a kuk klengar er kemiu, a impact er kemiu, e rullii a klengar er kemiu el mo ungil, me ng mo ungil tia el beluad. Me tia kid a ongasireng el tekoi el dilubech a sel dilubech er a kesus. Tirke el teim el ngalek el mlo dechor e mo er a medal a buai e ng ngar er ngii a klaiungad er tir a uasei ng techa mo di el Belau. E kid a medengei el uasei aika el merekong el ngar er a okim el rak e ng mla er ngii a ikel program el kirel a ua Miss Palau. E kid el mo er ngii a Miss Pacific, me kede mlo er a Nauru er a 2 years ago. E di kede ousbech el term el Miss Palau. E chelecha kede mla rullii el mo nguu el mo Belau. Me a ltmai a renguk e kemiu el rubak, le ng beches el uldasu, dimlak a irechar, dimlak a tekoi el ua tia. Ng di kede mla nguu el me rullii le ng mo otal el uasei a rungil ngalek er tir. Me a ngar er ngii a delir me aika el bo ltobed er a buai el kudmeklii me ak kmal dmeu a renguk e me ngike el ngalek el ngii tia el sengklel, ng Kirari, Oi, ngalek el Telongel, oi. El ngalek er a Irrai, ng Kirari, e. Me ng kmal congratulations me tirke el rokui el ngalek el kmal klebokel el ungil er tir el mla er a sel program. E dirrek er a chelecha el tia el merekong el ta el sandei, ng kede mla mo medengei el uasei te mla mo tedei el chad a remurt el mo governor er Oreor. Ng ngar er ngii a Allen Marbou, me a Roman Yano, me a ngka el Eyos, Governor Eyos Rudimch el mo er a governor, e a sengkio er a primary, me a ngar er ngii a sebechel ngar er ngii a primary election a September 23. E sei kid e tirke el top two a mo er sel ulebongel el mo er ngii er a chelsel ongeteruich me a ta el buil er sel sengkio. Me ng klou el ultutelel a ua tirka kid el chad el mo remurt a bo dolengit er tir el uasei kom Oreor a klou el beluu el di ua ongeru er a beluu er a Belau. Betok a udoud er ngii, e betok a rechad el ngar er ngii. Me ng dolengit el uasei aike el domes el mondai el ngar er ngii a beluad a olengit el uasei bo m-address aike kid. Me ng kede medengei el uasei ngar er ngii a di ke mlo merek sel forum er a rubak. A kumdasu aike el tekoi el tilobed el ngar er sei, me a uldasu me sel omeruul el mla er ngii el rengelel a rengalek er a skuul el mo lmuut er a rubekul Belau a dirkak a ta el meruul. Me ng kmal klou a ultutelel aike el tekoi el ta el sils me a tedobech el tilobed, me ng mo domtab, me tirka el mo remurt el mo obis er a buai, tirka el remurt el mo governor, me a remurt el mo er a Olbiil er Oreor. Me sebechek aike el tekoi er a uldesuir e bo mo ouchais a rechad er Oreor me a Belau el rokui el uasei a lsekum kom mengilt el mo er a obis, e ngera kom mo remuul. Me ng klou a ultutelel a obis er a buai el mo sa tia el dirk mlo merek el remenges a isei ngka el chad el merolang a Steve Kanai. Aike el tekoi el kirel mo kede mo medengei el uasei a lsekum kid a chad er a Belau a mo mekurs a mekemad, me ng mo kaukaeangel aika kid el misa el mei er a beluad, e chelecha kede mekerang e mo mesebechakl er kid. E kid a mo klou a ultutelel el tekoi, me aika el tekoi el dechelebangel, tokuni tia el tekoi er a mekngit el kar. Me ng kmal kired el kmal mesang, me ak kmal olengit er kemiu el lak de stop el mesaod, kid e kirel mekiis a kabelment el mo tobed a udoud e remuul a llach el mo kudmeklii tia el mondai. Kede milsa er sel dilubech er a beluu er Ngiwal er se ongedei el ureor, eru el klebesei er a memo. Te rebuik el oumeng, e ua kuk issue, e te mo se stoang el mo saike el CCTV camera, e ng mo udoud e ng mo mekeang. Me a Ngirasondang el mo er a stoang er a Melekeok, me a mlo er a Ngatpang, e edei el buil er a memong, kuk ngilai a bos el mo dirrek el mo udoud, me a dirrek el mla er ngii a beluu er a Ngaraard. A domes aika el delengerenger el dilubech er aika kid el tia el merekong el eai el buil, dirkak a ta el domes er a beluu er a Belau. A kot el mo er ngii tia el beluu el me lmuut er chelechang. Me ng kmal kengaol, e kid a medengei el uasei ng di mo melutk el di mo er a ousbech a mekngit el kar, me a dirrek el chelebuul. Ng ngar er ngii er a beluu er a Belau, me ng uldesuel e kid el mo mengedmokl er a kirel. Di kid a soak el kuk di dum er tiang e. E ulaol e ko. Ka bong e, a di a kora. Yes, ng ngar er ngii a kora beches el dilubech. Me ng soak el mention e tia ungil chais, ngak a mle miss er tia el forum er a rubak. Ng di tirka el rubak er a Ngeaur a mla meskak a ta er a ureor e Rebo er a Iduk me a Ngirmang, me ng soak el kora di explain e tia el kora di kedeb e tiang a kumdasu e kmo ng tekoi er a klobak me a siukang er a Belau, e tia kid a breakthrough. Ua ia tia kid a kot el klou el ureor el mla meruul el purpose er ngii a mengesadel a tekoi er a court, me aika kid el tension, aika kid el kaucheraro er a delongelel a kleblil me a chutem me a rechad el di, like you say, Rebo er a Idung. Ng diak el telemall a siukang me ng diak el telemall a klobak. Te rechad el mo er a chelsel a diak lodengei el loruul. Ng diak ta. O, uaisei, e. But it's a, that's a term. Okay, some tia kid. Tiang a mla di tekoi er a klobak er a Ngeaur. Tia kid e example er a 1950 July 29 e mirruul a kot el uai a hong er a rokui el kleblil er a Ngeaur me a klobak. Me a rechad el ngar er a chelsel me a dui el olab, me a tekoi er a tang olab aika el dui. Alii 1950 el rirellii a Harry Uehara. Tia kid a example er ngii. E solang e a rubak er a Ngeaur a mla rullii a uai a update er ngii, rullii el mo beches. Mo buk. Ng mo buk. Me tia kid el ngar er a kumdasu ng kot el history er a Belau er a beluu el mla merek a buk er ngii er a tekoi er a kebliil me a klobak. E tiang a purpose er ngii e Ruberaidung a mengesadel aika kid el court case. E kemam a mo print a almost 100 copy, e mo merous er a rokui el kebliil er a Ngeaur, e mo er a elementary school, me a ngar er a school, mo part er a curriculum. Er a Ngeaur. A Ngeaur. Me a purpose er ngii me sel lorael a remeklou el chad el mo meklou el mo meladui, e diak el claim el lechub e te try el meladui, diak el kirir el meladui. Me diak el kirir el mo tmuu el mo mesaod a dui el diak lodengei. Le ng ngar er ngii a buk el Biblia er kid, tia kid a follow er ngii. Me ng tia kid a sample el mla merek, me aika kid el mo er a meeting er kemam er a next week, e Ruberaidung me aki mo lmuut el review er tia er a uchei er a kim publish sel ikel 100 copy. Me a kumdasu a kid a mla mo er a digital age, er a information age. Ng mla mo kirel a rokui el beluu er aika el 15 states, remuul a ker tir. E sel olengeseu er tir el siik el printer el mo print. Me ng mo er ngii a buk er tir me a rengalek er a skuul a mesuub, me sel lorael el mo meklou el chad e te medengei el kmo se ngera deruchellam er a buai, e ngera rolam el mo olab a dui, me a ngera el kebliil a kim chad er ngii, me a kim kaukebliil, me ng sei kid e ngii a mo ungil merael a society er kid me a tradition er kid a mo mesisiich. E ngera sei kid a rengalek el mo lmuut er a rubak. Uaisei. Ng kmal klou el ureor a meruul me ng tia kid a first draft, e sel ki bo er a meeting next week, me a diak a issue er ngii, e aki mo print. Ng di kmal ungil er ngii e Ruberaidung, a compare er tia me a Terry Uehara, a dimlak a signature er a rubak er sel taem. Betok er tir a dimlak a lodengei, omeluches. Di tiang a ngar er ngii a signature er a rubak er ngii el confirm a tekoi er a chelsel. Uaisei. Oi. Me ng merekong el permanent el buk er ngii. Uaisei. Uaisei. Ng diak, ng interesting el ng sei a problem er a Belau. Ng di omeluches e kede kakoad er ngii. Uaisei. Uaisei. Ng di omeluches sel tia el rokui el tekoi e kede kakoad er ngii el diak el. Me a lechub e kede mo er a kort e, aika el rokui el tekoi a di diak a babier. Oi. Me a de bo er a kort, e di tekoi er a uldesued me a tekoi er a ngor, e diak a evidence el, a tekoi er a Merikel el manuscript el back up a tekoi. Uaisei. Ng ngar er ngii a buk er a Remechuodel, el volume 1 me a volume 2 me a buk er a Siukang. El ngar er a museum. Se omrikol a kblechoel el oba el mer tiang, e kede mesuub er ngii el rokui. Ng di a kumdasu e tia dirrek el kirel step 2. Te mla rullii a buk er a Remechuodel e kid a mo er a beluad e te kotekii a beluad el mo lelak e ngak a sel kumtab er ngii ng di mera el mo diak a lak tia kid. E kede obriid. Kede obriid el mo diak le ng. Mo diak a lsekum kede mo kaititang el mo diak kumerang er kau, mo diak kumerang er kau. Mo diak dodengei el uasei ngera el llemalt. Kede di mo omdasu el uasei ngike el mla mo er a renguk er tir te oribech er a diak e diak di mo ngera el llemalt. Ngak a olengit e ng ngar er ngii a kora tokubets el chelsang el kbo er ngii er chelechang me ak mo mesumech er kemiu, ng di kora kulmesumech er kemiu. E di kuuchais er tia el case er a drugs er a last week el mle file. E kmal mo ouchais a renguk er ngii ng buik el Robesong Adriano. Buik er a Mokol. E bla el betik er ngii el olab er a Mokol. Tia el sel trafficking me a possession. E dirrek el ngar er ngii a chimo er a tekoi el biltik er ngii el mechas a renguk er ngii, le ng tir a rebulis el mo er a blil. El mo omes e betik er a kekerei el kora dei el ngar er ngii a saseng el ngar er ngii el me tuobed. E te ngiltitir tirke el semmong er tirka el osiik a dub, el mo seng ngerang, ngerang el UXO? O, e te mo betik er ngii e se tia dub. Me ng sebechel el tomellii a betok el chad. Me ng komes a ikel uasei ng dirkak a ta el dub a tekoi el uasei tekoi er a drugs el kuk mo involve er tiang, me ng ka rubak a oker el uasei, me sei ng kirel ngerang. Me ng ua kuk dirrek el mla ngesecheklii tia el tekoi er a mekngit el kar el mo oimis me a sel ngar er ngii a report te mla file a charge against tirke el buik el chiliis er a ongeim el buil. Ng di dirkak el tuobed a charge er ngii el ngka el buik kuk chiliis er a buil. E dirkak a report er ngii el uasei ng mekerang me aikang a kmal meringel el mondai, le tirka el chad a mla mekoad er a rechad me aikang. E kede kuk kuk di kmal mo mechei. Ng uldesuel aika el ng kired el mla mo medakt er ngii sel dengar er a rengelel aika el rokui el tekoi el mo dmak. Me a kuk di a kla me a mekngit el chad er a news me ak mo tobed aika, ng di uchul a kultobed ak dirrek el mla mo er a rengul e ngak a dirrek el mla mo medakt er a klengar er ngak me a rengelekek. Ng diak tirke el sel duba a ikel dubech er a ongeru el mo kemad. Ng bai tirka kid el ninja a bunai. Oh, I see. Tirka el ninja el di mera el tmuu er a stoang el me a boes el tiang kora uase. Ng kmal stekemam, sel tekingel a governor er kemiu. Don't move er a. A rechad er a stoang e ng mla edei el tela el kluk me a klalo me a ngerang, se kede riad el ngerang, se kede riad a bunai el tekoi. E osisiu el taem e kede mesaod er a iosang er kid el 152 million. Mla pass er a House, e le ngar er a Senate, e le kmal kired er a rechad er a Belau el mo medengei el kirel tia el ududed el mo er ngii a public hearing, me dolengit er tirka el colleagues er kid me se di ngar er a Olbiil el uase beskemam a techall, ki mo betok el uldesuam el kirel tiang, me se di medengei tia ududed, tia mo muchel er a kot el kebesengil a ongeteruich el. Uaisei, ng diak. Kmal mesulang el mo er ngii a temem el mei. E de, se a kmal di kuk tia donguu a kmal a Adelbai. Ka me de lmuut el nguu a Olbiil e kom meskau a Adelbai. Oi, kuk el continue where I do. Ngak a, as you know, ngak a mlo off island. E, as you know, sel tuobed el mo er aika el klou el beluu e a ta er a kot el habit er ngak a kmal di mo er a 7-Eleven, me a kumechar a news er sel beluu. E menguiu. Ngar er ngii a mlim. Ka medengei a news er sel beluu a ikel meklou a croc. Oi, e ngar er ngii sel kot el part er ngii a news, a ikel current events. E bo lmong e sel second part er ngii a lifestyle. Kora cover a story er a actors, me a klengar er a rechad a mlo bechil er ngii, me a, oi. E sel ongedei a business. Sel di blechoel mesaod a tekoi er a business er sel beluu, me ak kmal menguiu. E solang e mlo mechas a renguk el a kot a mla er a Huriping, e solang e mo er a Thailand, e mo er a Bangkok. E solang e dirrek el mo me a kuk check a bebil er a ikel Maori er kid el ikal beluu er a Southeast Asia. Er a tekoi er a investment, e. Me ak kora di explain aika kid el kuk biltik er a bo er a idung, in comparison mo er a kuk di kid, e. Chelechang a kau sel bo er a Belau el kau foreign investor. E apply el mo melai a permit er kau el ousiobai er a Belau, e ke mo er a FIB te meskau a application, me ke fill out el obengkel a rokui el supporting documents, e apply, e a board a mo omenguiu. E solang e locha pass a bebil er ngii el mo er a Olbiil me a governors me te omes, te obed a uldesuir. And then a board a decide mo se yes or no. At least a decision, e? Yes or no. Okay. Chelechang a kuk te bo er a beluu er a Huriping, e sekum ke apply el mong, e lomes a application er kau e ng telkib el kora mechitechut, a lechub e ng kora ngesonges a ngar er ngii, e ng diak el kot a ua er kau. Te ko mo se ka mei, a ki mla chuiuii a application er kau. Di ki mo omes er ngii e ng telkib el ngesonges a tia kid. A rechedam a ki mo omes er tir e te mekesai aika kid el skill er tir, a lechub e ng ngar er ngii a locha mekngit el chisir, ngerang. Me aki bai advice er ngak me se mchange a rechedam a lechub e mo tungii a rechad el mesisiich er tia el ureor. Oi, e mluut el mei. E ki ngosukau. E from there e ki ngosukau, e ki bai beskau a permit. Oi. E le kuk te bo er a Singapore, a sekum ke apply er a idung e a investment er kau a let's say 5 million. E kau a try el mo er a Singapore el mo meruul a siobai er kau el mo olterau a electricity, a lechub e ng solar. E tir a omes er kau e mo se, oi, ng kmal ungil a project er kau, ng di ki omes a ududem e ng ngesonges. Me te kora ngar sei me se mo er kid a application er kau, e ki nguu a ta er a branch er a government el mei me le partner er kau me le betok a ududem e ki beskau a permit. Alii, te meskau a udoud in exchange er a share er a corporation. Me a lsekum a share er kau a 100%, e kmo se, beskam a 30% me klalo er a government e ki beskau a cash. Me sel mo ultelil a siobai er kau. Alii, se Singapore, e? Oi. E le kuk te bo er a Thailand, te kmo el uase, aki mo omes er kau e kmal betok a equipment el bo momechar er a Sina el mei, el in the millions and millions of dollars. Me aki bai tia kid, aki bai beskau. Aike el rokui el teksel el omoltuu er a beluu er a Thailand, aki waive. You don't have to pay any import tax. Me le sebechem el kakar a siobai er kau, me lak di el beginning e mharau a meklou el tax. E blals, e blals. Oi, uaisei. Sei kid a ta er a incentive, e. A kuk teblo er a Indonesia, te kmo el uase, diak, aki mo mes er kau e the first 3 years er kau e ke struggle. Le tiang a beches el siobai, e diak a meruul er ngii me ng kmal high risk. Me aki meskau a first el 5 years el diak a pay tax. E tirke el rokui el chedam el mhire er tir, locals. A lsekum ke train er tir el mo er a obengkem, e aki mcut a 40% el tax, el employment tax aki mcut for the first 5 years. Me ng incentive er kau el survive. Le survival er kau a survival er a beluu er a Indonesia. E ka mle kiei er a Guam e, ua du me ke medengei, a Guam a ngar er ngii a program er tir el ngklel a QC, e? A QC stands for Qualifying Certificate. Se el mle bill er a sechelim er a ngak kid el Al Israel, se a di ngar er a Congress er a Guam er a way back in the 80s and 70s, 80s. Mo se lsekum ng somiu a rechad er a Guam el olekiis a tourism industry, e diak a ududed, e me dul tirke el rokui el investors er a ngar er a Siabal el mei, de mesterir a 20 years e diak el pay a GRT. Alii, ng 20 years e diak el pay a GRT. Me sei kid a uchul a debo er a Tumon e ng di hotel, ng di Tumon Bay el start er a Hilton e di hotel el mo bekirriid er a Ipau. Ipau. El mo er a, se duk se Two Lovers Point. Oi. Le ng di ngerang, tia kid el QC el ngar er ngii er tir. E se er a uchei er a letobed a President Duterte er a Huriping, e ng dilu er a mle pass a llach me a executive order, e kmo el uase ak stop a red tape er a government. Me a lsekum kau a apply, e tmuu er a ta er a branch er a government, e mo betok a delel, e kmal betok a requirement er tir, e tia kid el obis er kau a mo help er kau el remove a ikel barriers, a ikel rokui el olibesongel el remove. A lsekum ke apply, e within 15 days e diak el approve, e sel 16 days automatically mla mo, te mla approve. 15 days. E kmo el uase, a ikel rokui el foreign investment el mei er a beluu er a Huriping a ngar er a mong a require el 40% a mo local. El se bla remove er ngii. Ng mo sebechem el apply el 100% a corporate stock er kau e ngar er a Huriping a osiobai. A kulekoi er ngii, e bo er a idung, ak mo sei a tia kid el trip er ngak, ak kmal study a kid el incentive el mo er kid el beluu a omesterir a investors. E kmo se kid a kmal behind a system er kid. Kid a kmal behind. Ngar er ngii sel omesuub e diak el ngalek er a college a mle er tiang me te mesuub er tia el FIB process er kid. Uaisei. E uaisei tia kmal, diak, tia old school. Diak el attract er a anybody. Uaisei. Come, come. Oi, alii, a ua el Indonesia, ak kmal uaisei. Sel obis er tir a ngklel a kmal uaisei. Indonesia Foreign Investment Enhancement and Promotion Agency. Alii, te enhance e promote. Oi. Ng diak el duk me se. Te mengereel, oi. Oi. Mo er tir me te me tmuu. Exactly. Oi, ngar er ngii a system er tir el uaisei. E dirrek el kmal ongasireng a beluu er a Indonesia. Ngar er ngii a ta er a agency er a government, e ngklel a Guidance, no, Investment Guidance Coordination Board. Alii, tiang a guide e coordinate a rokui el investment er kau. Te mesa er kau. Oi, me a lsekum ke mong, e ko a dirk er a rengum, e uchei er a omfile, e ke mo er tia kid el agency, e te ngosukau. Te ngosukau, e maybe a application er kau, rulau, e kmal make sure me sel obo m-apply, e ng mla mo beot er kau, le te mla guide er kau, e olengeseu er kau. Ak mekngit a rengud le kid e bo er a idung a kmal ousbech a foreign investment el ulekiis er a beluad. Ng di a system er kid a kmal mechut, e ng diak blame er a rechad er a board. Le tirke kuk a di meruul a urerir el base er a ikel. Oltirakl er a ikel ngar er ngii el ngar er a babier. A regulation el ngar er a babier a follow. Ng di tia el klou el Olbiil a mla mo kirir el tir a study a ikel rokui el incentive el omesterir a ikakid el mo er kid, me de mo competitive. Uaisei. Le lsekum ng diak de competitive, e a rokui el beluu a mla investment a choitid. Uaisei. Le ng a system er kid a kmal outdated, me ng ng mo kirel mo er ngii a kmo a task force er a olbiil, e te mo mera el rullii a study, el a kmal ungil le kede di ngar er a internet e otobed aika kid el information. Oh, I see. E maybe a investment climate er kid a kmal mo friendly. Me ng sebeched el kuk rullii el kmo se, chelechang between year 2026 el mo 2028, a priority er kemam a solar or something like that. Oi. A priority er kemam a mo aquaculture, agriculture. Me ng sel uaisei e kede kuk mesterir a investor el ngar er aika kid el field el mo er ngii a tax incentive er tir, me se aki meskemiu e 1 or 2 years el diak kom pay tax, me sebechemiu el survive. Le sel survive er aike el first 3 years, e sel ongeua me a ongeim a mla mo beot er tir le te mla make er ngii sel meringel stage er a siobai, e. Me ng kmal kired el mo kmak e rullii a beches el system er kid, le kid a di ousbech aika el system el chad e mle inherit er a Trust Territory days. Kede di ngilai, kede di ngilai el meskid. Ng uaisei. E a kumes er a news er a Island Times, a president er kid a ngar er a Pacific Conference el mesaod el uasei ng osengel a vision er ngii a boost er a business er Belau, infrastructure el $1 billion. Ng di sel omer a beluu er Belau, e ak kora mo compare Belau me a Merikel. Kede oldik er a tedobech, e promote er a tedobech. Le tirke el investor er Belau el rokui a oumesingd er tir a Asians. Almost 99% er a rechad el semeriar el me olengeseu er kid el omekdubech a siobai er kid me a ngar er a Asians. E a kabelment er kid a ua el kora mla rullii a llechul er a Asians a ngar er a ongelolem el daob er a klengar er a lsekum te oltuu a udoud, me a lsekum te oltuu a siobai er Belau, e. E kid a mla stuck er sel belngel me a kumes er a news er a Idris, e ng bekord ngar er a 30 el mo er a 60% el tourism er a beluu er a Merikel a dikea lebong. Er tia el di mondai er a chelsel a beluu, e. Me a kumdasu tia kid el molekoi er ngii a Belau a diak a ngar er ngii el promote er ngii, ng bai ngar er ngii a omerechorech er a chelsel Belau el omekdakt er a kmut el ua tang. Te betok el investors er a mlo a ududir, me a rechad el apply, e betok a ikel te choitii tia el uldasu el mo omdasu er ngii, e omdasu el uase kau ke tang. You know, kemam a kumsaod er ngii. Yes. E ila kid a meklou a belkul el kired el tir el mo kemanget a osenged el omes el uase kede mekerang e ng obo er a history er kid e ng ak lmuut el kmo ng mla mo kmeed el 20 el rak e ng diak a investment er Belau. Di tia el best el ngar tiang me a ikel teblo el dechor er a Ngerkebesang. El private sector a remurt er ngii, ng di a government a diak el promote aika. Ng di ngerang e, Rubak Idung, e kid a mle trust territory, e se er a ta er a mera trust territory el bekiis a aika el aid el mla er a temel a President John Kennedy. Le ngike mle soal a health, education and welfare, e. El bekiis a udoud er a Merikel el mei el meruul a skuul, meruul a hospital, e me a rael, infrastructure, e. E kede ulemes a klisichel a government el kmal lobubuu, e. Me ng uldesued a kmo se, e a kot el ungil ureor, bo mad er a government. Ada. Oi. El all time kot el klou el employer. Oi, mo se, bo mad er a government, a ko mekall a mlai el ngar er ngii a air condition er ngii, obes a air condition, e kora di el sebechel el two er ngii, every 2 weeks a check er kau a ngar er ngii. E di mla ngar er ngii. Oh, I see. E bo mad er a siobai, e kmal struggle, e mekesai a okiak er kau, me ng a mind er kid a di ngar sei. Di kede mla obes kmo se a klisichel a beluu a the private sector er a beluu. A uchul a Merikel a mesisiich el beluu, ngii el mesisiich a private sector er ngii. Me ng ngar er ngii a udoud el mo er a resource and development, me te osiik a beches el dongu, beches el uldasu, beches el app er a computers, beches el AI, artificial intelligence, me a robotics er a namekiis, le ng a Merikel a devote a udoud el mo er a ikakid el osiik a beches el uldasu me a beches el technology. Ng di kid a dirk ngar er sel mechut el mood el kmo se ng diak, a government a ungil. Oh, I see. Ng kora ngike el rubak er a Huriping me se rungak, alii, ke mo er a skuul e mei le ta er a klebesei ke mo er a government. A da sinak me ng diak. Bo er a skuul e mei me open a siobai er kau. Chelechang a Chinese er a kiei er a Huriping a di compose a 1 or 2%, e control a 60% er a alteet er a chelsel a Huriping. Philippine Airline, Allied Bank, PLDT, Cebu Pacific, SM Mart, ngii el rokui a kmal di ngar er a chimur er a rechad er a Sina, e te ulemuchel el betok er tir a mla er a bkul a olterau a peanuts, me a olterau a ngerang a ngklel, oi. SM Mart a olterau a Zori. A Zori, uaisei. El chad a own a the biggest chain of Micronesian, I mean, a malls er sel beluu. Me a lmuut er a Micronesian Mall, me te ngar er a Guam a kloklir, me ng sei kid a kired el telkib el change a orientation er kid, me sei me dolengeseu a private sector el mo ungil, e de help a rengeleked me bo el chad er a siobai, me le bleketeksir, me lak de depend er tia el government el kmal mla mo klou a government, kmal mla mo overweight. Uaisei. Me ng bai de ngar er a siobai e de bleketeksed. Sei kid a locha bai ungil uldasu, ng di ng diak el mekngit a dirrek el de help er a foreign investor me bo lungil a tia el climate, tia el investment climate er a mo ungil. Me de welcome a bebil er a ungil el. Uaisei. Le sel taem a kurrenges er a ngar er ngii tirke el appointee el mo er a board er a FIB. E sel loker a question er tir el kmo sei, ng diak, kemam a di mo er sel di make sure me aki prevent er a criminals el diak el mei me a ngerang me a ngerang. Di ko diak a ta er tir el kmo sei, ak bo er sei, ak mo try el convince er a olbiil me te change aika kid el llach me a policy er tir el mo welcome. Uaisei. A bo like, ak mo te bai, ak mo el uase, olbiil, bes kemam a budget er kemam, me di bo mo ki mo a PVA. Aki tuobed el mo er a outside el mo er a ikel trade conference. E mo sel team te me invest er Belau. Sei kid. Me sel debong e lsekum ng ngar er ngii a, let's say, ng ngar er ngii a trade er a forum er a Las Vegas el tirka el meruul a computers me a ngerang, e de bo er sei. E de bo er ngii e kmo se kemam el chad er Belau a dirrek el ngar er ngii a belumam el sebecham el meskemiu a tax incentive. Me ng mei. E a omousbech er a rechad e kede mo er a Asia, me kede melai er a rechad er a Asia el mei e ng mei a belumam er a Asia. I mean, we can do all these things for the purpose el stimulate er a private sector el mo mesisiich el merael. Me a rengeleked a diak lekaitebetobed el mo er a Merikel el mo siik er a fame and fortune le ngar tiang. A milk and honey a ngar er a Belau. Ngar er a Belau. Kid a bai mla mo ikrii e merael el mo. Sei kid. Diak, kmal mesulang er a ungil uldasu. Sometimes e ng, a kumdasu el uase ng meringel a rengul a opportunity er a uldasu. E diak a rechad, a remerreder er kid a diak el bo ldak el omdasu a meklou el tekoi el kirir a rengeleked er a ta er a klebesei. Te blechoel kora di omdasu er a reaction a blechoel term el lousbech er ngii a rechad el kirel a government er kid. E le ngak a soak e diak el mo touch er a tekoi er a politics er a Belau le kumdasu e ng mla deteriorate. Ng diak lorael el mo mesisiich, e ng merael el mo diak a belkul. Se er a last week e ngak a mle teloi er a rubekul Belau, ak mlo, me a kurrenges er a meeting er tir. Me aike el agenda er a rubekul Belau el rokui, agenda er a executive branch. Tia el kngtil a kar me a rokui el tekoi aika, aika a ngerechelir tirka el chad el udoud er a every weeks, every 2 weeks el protect er kid. Me a kumdasu a rubekul Belau a di mlo olecholt er a rengellir er a uldasu el uase, kemiu kom mekerang e tia el beluu a mla. Me kede ngar sei kid, e kuk te bo er a tekoi er a beluu er a Ngaraard. E te di a ureor el obes el mo se, a le te obes el mo er ngii a declaration er a chad el mo run el mo governor er a Ngaraard. Me ng belkul a se tia mla mo diak el klou a belkul er a klengar er kid a kabelment er kid. Ng mla mo di tekoi er a ngork, kede di kaititekangel er ngii. E kid a mle medengei er a se er a demekekerei el chad a politics er a Belau a oberaod. Kede mo kldibel e a kaititekangel el osiik er a mo klungiolel er a klukuk. E le tirka osiik a klungiolir a mo er a obis. Me te di kiu el diak a candidate er tir me te bai me a mechesang el osiik er a uase tia kede mekerang er ngii el beluu le ng. E a kuk mei er a Oreor e ng mo er ngii a primary. Me ng, ak kora simbai er tia el system el bla detuu er a chelsel. Le ng ua ikel molekoi tia el, aika el meklou el amt. A kora ng mo diak lomekerreu er a rebeluu. Se kmal di uldesuek. Te kora di mechesang el di tir el decide el uasei ngerang a ungil er kemiu. Ka mesa ua tia el tekingir a rubekul Belau, e. Ng dimlak kis tir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el kmal semeriar el mei me te kora orrenges a, te kora ua ldu el uasei, kemiu kom kuk ngerang me ak kldibel tir a diak moruul a ureriu e mocha meruul a ureram, e tia el rokir el beluu a deteriorate. Kede ngar er a siobai el mo er a politics, e dirrek el rokui el klengar er kid er a everywhere me ng mla mo diak de sal siu el uasei kid kede remurt er kirel tia el buk el mo latk er ngii el uasei ng mo promote a ksiukang er kid a, kede remurt er kirel a free world, e de bo er ngii kede a de mangerel me a rekal melatk er Belau, kede kora mla, te mei a kmo uasei kid a kmal mla mo diak de kerekikl er tia el beluad el olab a institution. Ng bai te private sector a kora mdi derurt er ngii el uasei, e aika el institution a, sel kot el klou el tekoi er a after a conference er a rubekul Belau, a di el Belau. Front page er a news er a Belau. Ng belkul a sei a di domeou, kede di melekoi el omeou. Ng diak a kora continuity er a tekoi el uasei a Olbiil er a Kelulau a ngiluu a uldesuel a rubekul Belau e me ng te kirel el mo er ngii a klou el cheldecheduch. Ng mla mo diak a public hearing. A sel leader er a rubekul Belau a locha ko el ta el conference er a kmal very long time el di ngiluu el kingall el odersii a crowd. Me ngii di el chad el ngar er sei, ng kora kmal open meeting. To me, it's a public forum. Public forum. Oh, e. E a kumdasu a siukang a diak lou public forum. Ngar er a bai. Te ngar er a bai. Ng bai, tia, aika el elected office, a ngar er ngii a, aika bai mla reverse. Tirka el chad el mililt, dulilt er tir a, tirka kid a dirk mle pass er a budget, ng diak a, ng dimlak bo modengei er a chad er a Ngeaur el uasei. Ng di mle ta el delegate er kemiu a mesaod er ngii a beluu er a Ngeaur a diak. Se kam kora otia, osengem el kirel e ng, to me it's very dangerous, kede mla kora deteriorate to the point el diak de semeriar tia el government, el chad el ngar er ngii a diak el semeriar er kid. Omdasu e, tia kuk di kora observation er ngak e. Exactly. Se er a dekot el mo republic er a 94, e ng ngar er ngii sel atmosphere el tilur er kid el kmo sei, yes, aki mla mo republic. Di kemam el mesaod er a future er kemam. Me ng kede osiik a techall e mo er a politics me kede oltobed a uldesued el meruul a llach el mo ungil. Se kumes er ngii a tekoi er a Merikel e ng political fatigue. Kede mla mo skarer. Oi, kede mla mo skarer. Ng kora ngike el chad er a boxing el dilu boxing el mo er a 15 round e ng mla chimal a kmo sei, ei, I give up. Ngak a dikea el sebechek el ak fatigue, oi. Ng mla mo diak a eou er ngak. A kumdasu er tia el republic er kid e kele dikea eou er ngii. Le ng kamesa aika el tekoi er a drugs el dikea el sebechel a government el remuul. Me a Olbiil, I mean, a rubekul Belau a mla tmuu el mo mesaod el kirel mesaod. Se diak el domain er kid. Diak el domain er kid. O, tiang a domain er a mitsisungel government. Ng di, ng di a losaod er ngii. Tia el fatigue a mla tmuu. Me ng kired e, bo er a idung el lmuut el reinvigorate er ngii. Ng kirel mo er ngii a public, betok el public hearing, e mo er ngii a debate er tirka kid el candidate. Me ng kora lmuut e oltobed a beches el uldasu. Oi, kemiu, o, mekerang. O, le lsekum te kuk di mo, me se, a klou a ngklek, e kuk di campaign er a bkul a rael, e osiik a popularity. Ak mo popular, believe me, a popularity a di ngar er a rellii, e mo er a beluu. Ng di kuk di mo kirel ngka el chad el sebechel mo er a obis, me kuk mo ngar er a payroll, ngerang. Ng di diak agenda. Diak agenda. O, me ng kmal kirel mo er ngii a agenda, e mo, a ule, bo er a idung, ng kirel ngar er ngii a public hearing. Even though ng something small, ng di at least, ng kede mla er a input er a rechad er a beluu, e sei kid a soal invigorate a politics. Exactly. O, le lsekum ng diak a rechad a di mo fatigue, me se, another tekoi er a Merikel e kmo se apathy. Apathy e kmo se, ak bo me ak mo tekingek e petition, e send a resolution el mo ng diak a ngera el meruul. Merekong, enough is enough. O, oi. Ng diak kluut el mesaod er ngii a kmo er mei. Ua kemam a chad er a Ngeaur el dirrek el di push agenda er kemam, dirrek el di obang. Me ak kmo se diak, merekong bai de siik a chelduchulel. Anyway, tia a mo tekoi er a, tirke el kora mesaod er tir, tirke el rubak el ngak a member er a Council of Chiefs er a Ngeaur. Me ak kora mo dmu er a rubak me se, kid a mo kired el bai apply er a system er a chad er a Sina. One country, two system. Oi. Oi. Le lsekum a Ngeaur el outside er a reef, ngar er a airport er ngii, e cheroid, Ng diak el sebeched el ousbech a politics er kid el same er a ua Oreor me a Babeldaob. Le ng kuk ngodech a basio er kid. O, e, me, diak, le olidiu el me a, diak a, me diak a ki mo, diak a kid el fiber optic er kemam. O. Dirkak. Dirkak. O, oi. Me ng di internet. E dirrek el cheroid, e diak el sal kmal ngar er ngii a professional el ngar sel omes a power plant, me ng tela el kuk kmad a dengki. A ralm e tia kid a dirk mekngit. Ng di ki mla metik a solution, di tia el solution a ki kmal mesterir e ng di band. Diak el sebechir el olengeseu. O, me a uchul e te dirrek el mo kmo se fatigue, fatigue. Di mo, di diak a, naskarer e diak a action, me kmo se. Kede bai de apply a system er a Sina el one country, two system. Kede locha mo create a compact er kid me a tia el government er a Belau, me se. Kuk di kemam, di kemam el osiik a ududam, di kemam el osiik a techall el mer kemam, di ki mo passport er a Belau, e le me udoud a ki mo, e follow a certain principle er a Belau. O, democracy. Di ki mo olturk er a communist. O, idea. Ng di el ngerang er a Belau a idung, apathy, e. Ke di melekoi a tekoi, di melekoi a tekoi e di band. Kede kmal melekoi a tekoi a omes er kid, e. A rechad a kmo se, merekong e politics. Kumdasu a sei kid a ta er a symptom er tiang. Uaisei. O, oi. Diak, ng di mle sei kid a kora soak el dulii, e, a temed a ungiang, ng di. Ngar er ngii a kora last el tekingek. O, ng di, bas, last el tekingek, e. Of course, tiang a mad el tekoi, e, kede mla close er a books, e, osmere a sim er ngii. It's okay. Se er a lebo el dak a rubekul Belau me a chad er a Olbiil e kot er a Merikel. E, ak di ouchais er kau. Ngak a mlo er ngii a ureor er a chad er a beluu, e te kmal disappointed. Me se ngera me a Olbiil a dimlak el mei er a state level, me loker a rechad er a state. O, e sel kuk bo lengasech a tax, e te mei er a beluu el mei el me a temed e olsakl er kid a tia el PGST me kede mlad er ngii. E me a ududed. E me a ududed, a application a ngodech er tia el ulsakl er ngii. E sel kuk me ngii a techall el mei, e ng diak el mei el mei er a state level el ouchais er kid. Me ng chad er a Ngeaur a kmal meduch er tir, te kmo se, aki kmal disappointed. Me se ngera me a Olbiil me a rubekul Belau a di bo lebeskemam a chance a rechad er a beluu me ki mdu a urungulam. Le, let's be honest, a beluu er a Ngeaur el kmal cheroid, a kmal suffer, a betok el issue le ng diak a techall el mei er a beluu. Le ng, of course, iridel a beluu, e. Me ng aika kid el mei a asylum seekers a, kede osiik a duch el kuk benefit er ngii. A, bai, uaisei. O, le ng a rokui el tekoi a tekoi er a di depend a negotiation. Me ng, e kirir a bek el chad el ngar er ngii a rengul er ngii. Exactly. E dimlak a negotiation e kede mekodir me ng. Ak di melekoi kang, le ng, like I say, ng mla mo er ngii a fatigue, aki resolution a mla mo er a klou el Olbiil, me a ongit a mong, me a, e di diak a ngera el meruul, me ak kmo se kid a bai merekod er ngii a one country, two system. Ire tiang mo topic er ngak er a next el Kausisechakl, le sei kid a last er ngak e kmal mesaul. Uaisei. Diak, ngak a kuk olengit er tirka el, a kumes er tia el government er a Oreor, e ng mocha tedei a run er ngii. Ng ngar er ngii a Alan Marbou, me a Roman Yano, me a Eyos Rudimch, current el governor. Me ak extend er a invitation el eko er kemiu el uasei me kengei er a TMC, me rellii a debate, public debate. Er a chelsel a bai er a Oreor, me a bai er a Maiong, kid a klou a betok a rechad er tia el beluu. E tirke el chad er a beluu, ask a question er kemiu el kirel a urungulmiu el kirel tia el beluu. Le kumdasu e ng a rechad a ultengatskarer e ng ua di dorael er a milkolk el mo er a milkolk. Se ak offer er ngii er a rechad er tia el TMC el uasei, let's create a debate. Ia, somiu kom secretary er a facilitator er a debate me a rokui, ng di important el chad er a Oreor el rokui a orrenges er kemiu er a cheldecheduch el buai er a uchei er a obom house to house e mo mengedecheduch er a rechedemiu me a rechad er a beluu el one by one. Me ak di nguu el mo er isei e ngak a kmal mereng a sulir a Ngirmang me a Jackson. E ng dirrek el tokubets ak mereng a sulel a Steve Kanai. Ng mla tibil er a rengul el olterau er a uldesuel el oumera el uasei, se er a lengar er ngii a ongeru el mekemad, e tirke el mlechoit er a delongelel aika el mekemad a rechad er a Belau. Dimlak a lulterekokl el bo er ngii. Te end up a rechad er a Beliliou el kiei er a Babeldaob me a rechad er a Ngeaur. Le ng a belurir a bla el take over er ngii. Me kede mla sain er a contract me ng sebechir el mei me te oukombalii e orrurt a mekemad me a ngerang, ng di a lsekum ng tmaut a rekekl, uaisei. E kid kede mo er. Le ng tedobech er a rechad er a Beliliou a kiei er a bita er a mekemad, me a tedobech er a rechad er a Ngeaur a kiei er a bita er a mekemad. E a beluulechad a Belau a mla mo di mo er ngii a mekemad e kid el rokui a victim. Me ng di nguu el mo er isei e ngak a mereng a suliu er a tia el techall el kuk mo sebecham el mei, ngak me ngka el rubak me aki olecholt a uldesuam el kirel a kabelment er kid e oureng el uasei ulekum a kede di cheldecheduch e ngar er ngii a mengai me a diak, ng di ng klou a belkul el dolemolem el cheldecheduch, le lak dechedecheduch e ng sei a mondai er kid el rokui. A uchul me aki bring up a bebil er a tekoi el omomdasu e ng diak el kiram el bring. A rechad el kirir el kmo ng diak el dung. Me kede di oureng, e di kiei el di oureng, a chetik el di oureng. Soak el mo merutech a tekoi. Mereng a sulel ngka el rubak el kiei el omelemii tiang, e kmal mereng a suliu el mo sebechemiu el kuk tune in, e sel mei el Sandei aki lmuut el mo er a ongeua el ureor a territory. Me aika kom kmal mesulang, e sei a Kausisechakl.